apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Aduh ya Allah, Kok Jamile sama Bang Baron lagi sakit teman-teman. Tapi kagak tahu aye ya. Di mana sih? Ini kan rumahnya. Tapi kagak kelihatan batang hidungnya. Ya udahlah teman-teman. Nih acara hanya yang bawa ini teman-teman. Yuk kita nyari ondel-ondelnya teman-teman. Nah, dia ondel-ondel lagi menyendiri baik. Nah, ngapa tuh kayaknya nangis tuh? Lah, ilok apa nangis tuh? Ngapa sih? Pak. Pak. Iya, Bang. Ih, ngapa nangis? Udah gede nangis, malu ah. Bang, ayah pengen jajan sebenarnya, Bang. Lu ngapa? Kagak punya duit? Oh, kagak, duit mah ayah banyak. Wih, sombong amat. Terus ngapa dah tuh? Bang, ono no bang, ayah pengen masuk supermarket ono, tapi kagak ada gagang pintunya, masuknya bagaimana sih bang? Ya udah gini aja dah. Gini aja nih ya pokoknya, empok joget dulu dah ya. Nanti pakai joget segala. Iya, nanti ayah anterin ke dalam. Beneran bang? Lah iya, aduh ya ampun si empok. Asik nih iya, bang. Yaudah, ayo langsung joget dan ya. Iya, nih, joget bang. Aja dulu. Siap-siap nih, ayo siap-siap nih. Nah, ayo semangat nih. Aha, akhirnya ayo bakalan masuk supermarket. Lagian kok kagak tahu emangnya. Kenapa bang? Lah ngono mah supermarket emang kagak ada gagang pintunya. Emang kagak ada bang? Lah pintunya otomatis empok. Oh masa sih ya, bang? Iya. Lah. Oh no pakai sensor. Oh abang Nora bener sih. Lah, jadi ayah Nora. Ah iya bang. Asik ayah udah tahu nih bang, lihat jogetan ayah nih kalau ayah seneng. Asik dah. Wah, iya gitu dong. Entaran ayah masuk supermarket, bang mau ayah jajanin kagak bang? Lah beneran dijajanin? Ini semua ada bang. Lah beneran nih. Ya, iya. Asik dia. Tapi ntar bayarnya pakai duit sendiri. Suwe banget ya. Asik dah, ayah pengen belanja bulanan bang. Yang wih, banyak. Gaya bener. Pengen jajan bang. Ya udah cepetan jogetnya. Asik. Aduh, Nora bener dah. Oh, no mah tuntar gini deketin. Ya apa? Tapi tetep aja anterin ayah ya bang ya. Lah ngapa pakai dianterin segala? Lah takutnya kalau ayah masuk kan katanya otomatis iya. Kagak kedetek gitu bang. Nah, iya kalau belum mandi kagak bisa masuk pak. Nah, tuh kan bang, ayah lupa bang belum mandi. Ya kagak po bercanda. Oh. Kebuka po, tenang aja. Oh gitu ya cuma bang. Baik-baik rambutnya nyangkut itu. Oh iya, mau ngomong-ngomong muat kagak ya bang? Ah udah. Ayah kudu nunduk nih ya bang. Nah, iya kayaknya kudu tiarap deh kayaknya tiarap. Ya Allah bang. Asik bener dah. Aduh ayah pengen jajan apa ya? Ya udah yuk, keburu tutup nanti itu. Asik asik. Ya udah yuk. Asik, ayo ya, ayo bang. Kasian banget ini ondel-ondel norak bener ya. Ayo kita masuk bang. Ayo udah jogetnya udah.